Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! UATV efirinde İstinat Qırım programması ve bu yayında biz dünyanıñ çeşit memleketlerinde, çeşit şeerlerde yaşağan vatandaşlarımıznen bağlanıp, haber almaqtamız ve o yerdeki vaziyetni ögrenemiz. Bugün ise biz Londonda Emel Qırım fondunıñ temsilcisi Melek Maksut oğlu ile subetleşecekmiz. Sizni de bu subetke davet etemiz. Selâm aleyküm, Melek hanım! Aleyküm selâm. Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! Sizge Kiyevden selâmlar yollaymız ve ilk evelâ London ve umumen İngilteredeki bizim qırımtatar diasporamıznıñ vaziyeti aqqında soramaq ister edim. Şimdiki vaqıtta qırımtatarlarnıñ sayısı ne qadar olğanı bellimi, nasıl şekilde teşkil etileler öz faaliyetini? Aleyküm selâm. Başta şunı başlayıq, 2014 yılında Qırım işğal etilgende biz bilmedik kaç tane Qırım tatarı bar. Amma pek müteessir boldıq bu olaydan ve biz üç kişi olaraq başladıq. Bu 18 Martta sözde yasalğan referandumğa biz üç kişi olaraq, bir de o zaman babam bar edi, onı da sayasaq üç buçuq, dört olıp biz bu münasebetke qatıldıq ukrainalılarla beraber. Balaban bir protesto boldı. İngiltereniñ er tarafından kelgen edi o zaman o ukrainler. Biz de onlarman beraber iştirak ettik ve protesto ettik bu sözde referandumnı 18 mart 2010 bolğan. Ondan soñ biz elbet Qırımdan sadece Qırımdan kelgen memleketlerden kelgen qırımtatarlarman Yavaş-yavaş tapışmağa başladıq. Bunda bir oluşum oldı. Şimdi 50 kişi qadar adam bar bizim grupta. Bu sadece Londonmı yoqsa İngiltereniñ başqa şeerlerindemi? Başqa şeerlerde de bar. Londonda da bar, Uelsde de bar, değişik şeerlerde de bar. Bunlar Bulgaristandan, Türkiyeden, Rumanyadan, Özbekistandan, Kiyevden, Qırımdan kelgen değişik memleketlerden kelgen qırımtatarlarımız oluşqan bir gruppamız bar mında. Melek hanım, ve bizim semetdeşlerimizniñ İngilterede yapqan faaliyetleri aqqında soramaq ister edim. Yani, nasıl aytayım, meşur qırımtatarlar, yoqsa, nasıl aytayım, belli nam qazanğan semetdeşlerimiz barmı İngilterede? Affedersiñiz. İngilterede yaşap ve bir de bir yöñelişlerde muvafaqiyetli olğan, nam qazanğan, belli olğan semetdeşlerimiz barmı İngilterede? O, o şekilde maalesef henüz yoq, amma sürekli programlar yasaymız, değişik eventlerge qatılamız. Meselâ, bu bizim balalar içün bir funding başlattı. Bunıñ daha köp ses ketmesi içün Londrada maratonda qoşqan qırımtatarlarımız oldı. Daha köp ses ketirip, daha köp para toplansın dep. Soñ tatlı ses içün gene onda bir programma yasaldı. Videolar gene 6000 Qırım, Qırımda para ciberildi, Ukraina parası qadar para toplandı, o para ciberildi. Bunda çeşit şey yasaymız Londrada, konuşma yasaymız, üniversitede şatıralarğa konuşma yasaymız, çıqışlarda bulunamız. En son keçen afta King's College üniversitesinde Han sarayını nasıl qorcalamaq kerek, UNESCO ne yapması kerek, şimdiki eñ soñ vaziyet nedir, onıñ aqqında bir konuşma yasadıq. Eki-üç ay evelsi Londra tışında Loughborough üniversitesi bar edi, onda gene çıqışta bulundım, onda konuşma yasadım. Gene Qırımdaki qırımtatarlarnıñ vaziyetlerini añlattım, kültürel baqımdan nasıl Rusiyeniñ saldırıda bulundığını, televizyon kanallarınıñ qapatıldığını, okulların qapatıldığını, adamlarımızın qaçırılğanını, türmelerge salınğanını, bilmem ne, genelde eñ soñ yazılar yazamız. Mesela, eñ soñ benim ana tilimiz adlı uluslararası International Language Day bar edi, Mother, Mother Tongue. Onıñ vesilesiyle ona şey yazdım, Qırımtatar tiliniñ nasıl muafaza etilgen, nasıl qorcalanğan, onı yazıp, British Library'de o yayınlandı eñ soñ. Nerde yayınlandı, bağışlañız, nerde yayınlandı bu qırımtatar tiliniñ saqlanmaq mevzusındaki malümatıñız? O malümat British Library, bundaki dünyanıñ eñ balaban kütüphanesi, National. Kütüphane olğan British Library'de orada yayınlandı, öz web sayfalarında yayınlandı. Bizim bu qırımtatar tilini nasıl qorcaladı, tarihçesini berdim. Melek hanım, kerçekten de bir sıra merasimler ötkerilmekte deysiñiz ve soñki vaqıtta bu faaliyetni biz de bu yerden körip olamız. Siz o yerde bulunıp, inglizlerniñ ve başqa o yerdeki halqnıñ bu merasimlerge, bu malümatlarğa nasıl reaktsiya bergenlerini aytıp olursıñızmı? Nasıl bunı qabul eteler? Çoq şaşıralar. Bu devirde, bu zamanda bunday şey nasıl olur, aqıl almay, deyler. Onlar da pek qızalar, pek tepki köstereler. Eñ soñ bu Rusiyeniñ İngilterede bilgenimizdek İspaniyanı, Argentinanı ötürgeninde kördi. O pek balaban bir olay boldı, elbet. Onıñ içün şimdi qırımtatarlarında ne boldı, Qırımda neler yaşandığını daa da meraqla takip eteler. Onlar da imza kampanyalarına destek bereler. Bu Han Saray imza kampaniyası bar edi, dedim, siz de qol tutuñız. Onlar da o çevrelerinde tanıtalar. Jurnalistlermen körüşemiz, ingliz jurnalistlermen. Onlar da destek bereler, onlar da makaleler yazar. Guardian, Newsweek, onday gazetelerde onlar da yayınlaylar bizim qırımtatarlarnıñ meselelerini. Melek hanım, ve ileride bu vaziyetniñ nasıl çezilecegine ümütleriñiz bar? Bu vaziyetniñ çezilüvini nasıl köresiñiz? Elbet ki, çözülecek. Çünki uluslararası şimdi Rusiyaya ambargo salınma tekrar. İngiltere, bilesiñiz, Rusiyadan rus diplomatlarını İngiltereden qovaladı. Avropa İngiltereye qol tuta. Yani Rusiya zor durumda. Sovetler çökkendi, elbet Rusiya da çökecek. Qırımda elbet serbest qalacaq. Amma önemli olğan bizim qırımtatarlarımıznıñ öz özümizni bilip, özümizni daha yüksek, yüksek yerlerge ketirmek kerek. Daha çoq malümat toplamamız kerek, daha özümizni bilinçli ale ketirmek kerek. Sürekli bir şeyler oqup, sürekli daa yahşı kereke. Melek hanım, mümkün olsa, siziñ şahsiy ikâyeñizni soramaq ister edim. Şimdiki vaqıtta özüñiz İngilterede angi faaliyetnen oğraşasıñız, ne saalarda iş köstermektesiñiz? Mastıra yasamaq içün kelgen edim ben Londra. Ben Türkiyede doğdum. Ben üçünci jenerasyonım Türkiyede doğğan. Babam ben herhalde körüşken edi, o Osmanlı tarihi profesörü. Ben de tarih oquyman. Üniversiteyi ben International Islamic University'de. Orada tarih bölümünü bitirdim. Son Londra'ya kelgen masterımnı tekrar tarih üzerine yasamaya başladım. Master tezim gene benim Kırım Tatarlarının Kırım'da avdet üzerindeydi. O bitti. Son gene King's College'de e, doktoraga başladım. Şimdilik tura bitiremedim. E, e, Onıñ tez konusu da qırımtatar milliy meselemiz, milliy kimlik meselemiz. Qorcaladıq kimliy mesele, kimliğimizi sovetler zamanında, sürgünlikte. Qatıp yoq olmadıq. Tilimiz, adetlerimiz, traditionlarımız biz qatıp bir boldıq. Qatıp biz Qırımğa avdet ettik. Bunıñ üzerine çalışmalar da Elbet, Qırım zapt etilgen soñ bu çalışmalarğa teran ara bermek zorunda qaldım. Bir tane ulum bar, o da Qırım meseleleriniñ işinde, o da er yerde kele, çoq faal. 12 yaşında şimdi. Bunday benim özel mında. Çoq sağ oluñız, Melek hanım. Kerçekten de köremiz ki, siz de babañıznıñ yolundan, belli professor Mehmet Maksudoğlunıñ yolundan ketip, tarih mevzularınen daa çoq oğraşasıñız, em de Qırımnen bağıñız em özüñizde, em de oğluñızda bile devam etmektedir. Siziñ işleriñizde muvafaqiyetler tileyim. İngilizlerge, okulda herkeske Qırım meselesini añlata, sürekli onday yazı yazdı, hatta o şeyde basıldı, International Amerikan Society basılmıştı Qırım tatarlarınıñ. Onı da okulunda yayınladı. Herkes bile bizim Qırım meselesini, belki bunda er vesilede añlatamız Qırım meselesini. Çoq sağ oluñız. Ümüt etemiz ki, daa başqa seferleri de İngilteredeki vatandaşlarımıznen bağlanıp, bir de o yerde tasil imkânları aqqında da soramaq meraqlı olur edi. Amma şimdiki vaqıtta endi yayınımız soñuna kelmekte. Sizge teşekkürlerimi bildirem. Çoq sağ oluñız. Sağ olun, çoq teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, işte biz bugün Emel Qırım Fondunıñ Londondaki temsilcisi Melek Maksutoğlu ile bağlandıq. Sizge de hayırlı vaqıtlar tilemeknen yayınımıznı yekünleymiz. Sağlıqnen qalıñız.